अंगार लेफ्ट में kira-kira Ini sing aro ganja cara tanah ini sing sidanto naka authority by kok sabunyo sing tini aro goyamoni bisini andaro belfang kamiwo tuigan awo kobongma ganja sing khlaijak mangkha cara tai bisa torjak rok tan khaseng prai 20 থেকে 25,000 চারা রক जों নষ্ট খাইকা তাनै যতন তাनै খিবিকা tebo sin thani khobor phaika engkhaino जों je jagani khobor phai जों aron thangai ganja जों tanai chini o area o ganja khlai mangala tini aro sdp sarni leadership o se sdp khowai tongo o sarni loge ang tongo oc bajalbari tai ani staff tsr rok kobongma tongo including women constable bo tongo abtikino जों tini ganja sara tankha chini cm sar jehetu nayo aro nesamuk Tripura aboni bagainya जों bini kokni surino जों abtike area bo thangai जों ganja obhijan chalok